kalikasan ng umaga. At kahit anong tindi ng unos, at kahit anong tindi ng dilim, may isang inang nagmamatiyag, nagmamahal sa atin. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob, turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. O inang mahal, narito kamit, awit-awit ang Ave Maria, at dalangin ng bawat pamilya'y kapayapa at pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria, puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, sa anak mo si Jesus. Puso namin ay ihahandog, ang rosaryo mong hawak namin at awit-awit ang Ave Maria, puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. The parish church of Nuestra Señora de Gracia in Mabalacat was founded in the year 1712 through the fulfillment of the Augustinian Recollects mission for Pampanga and Tarlac, with Mabalacat becoming the focal center for missions. Surrounding the parish is Santo Niño Parish, Bamban Tarlac on the north, Santo Rosaryo Parish, Tinabang Magalang on the east, Clark Air Base on the west, and San Rafael Arcangel Parish, Mabalacat, Pampanga on the south. Professor Lino L. Dizon, author of The East of Pinatubo, mentioned that the importance of Mabalacat in terms of the Recollect Augustinian Order's mission in the Philippines during the Spanish period is a significant point that the existing generations in the town have forgotten.
With the three pioneer Recoletos, Father Andres de San Fulgencio, Father Manuel de San Nicolas, and Father Juan Santo Tomas de Aquino, the mission for Upper Pampanga has succeeded. Thanks to Father Andres, the Mabalacat mission was founded. Aside from demonstrating spiritual acts as his primary labor, temporal matters have also been evident through the building of houses and sowing of farmlands during his tenure, which is a visible sign of reduction, the Spaniards' procedure of Christianizing and conquering the islands. On September 3, 1717, based on his relatos to his superior, Mabalacat had already become the mission center in the Upper Pampanga mission, with at least 1,000 souls present. As the mission for the Upper Pampanga went on, a number of 26 Recollect missionaries served the Mabalacat parish as the head priests during this time. The last Recollect missionary assigned for the Mabalacat parish was known to be Father Gregorio Bueno de la Virgen del Romero, a native of Tarazona, Aragon State. On November 30, 1875, he was appointed as the parish priest of Mabalacat with a total population of 11,163 devotees. The parish elevated into a vicariate status under the patronage of Nuestra Señora de Guía during the Estado General of 1879. This elevation equals the parish as the seat of the Vicar Foreign of the Upper Pampanga Mission. Through the Recollect Provincial Chapter in the year 1876, it was on November 24, 1881, that the parish of Mabalacat was entitled as one of the prioratos or head parishes over the entire San Nicolas de Tolentino province of the Philippines, along with the municipalities of Balayan in Batangas, Santa Cruz in Zambales, and Boa in Marinduque. When the Philippine Revolution reached the localities of Pampanga and Tarlac in 1896, some Recollect missions in Upper Pampanga prompted closure for abandonment. However, Father Bueno remained steadfast in his spiritual talk in the Mabalacat parish. It was on July 10, 1898, when a number of distressed people of Mabalacat were believed to be ordered by a conspicuous family to howl Father Bueno from his convent. Furiously, it was said that the 66-year-old priest was publicly shamed prior to his death at the hands of a firing squad. Prominent traditions noted that his last words were in a form of curse that Mabalacat would cease to flourish. A curse that the Mabalacat people will never forget. The story of the Mabalacat curse was brought from one generation to the other, resulting in its association to the dreadful experiences in the town. Nonetheless, the devotion of the Mabalacat people to Our Lady of Grace was known to be stronger than the curse. Though repairs for the parish were made due to the destruction brought by the Second World War during the term of Father Jose Bondo from 1935 until 1949, the image of the seated Mater Divinae Gratii was installed during the tenure of Father Felipe Roque from 1949 until 1959. Father Felipe was inspired to have a carved copy of the image at the sanctuary of Porta Angelica, Rome, and San Giovanni Rotondo, Foglia, during one of his trips to Rome. The installation of the seated image shows the early devotion to Our Lady of Grace. An interview with Dr. Amada F. Tuaza, former Parish Pastoral Council Coordinator of Our Lady of Grace Parish, substantiates the people's devotion to Our Lady of Grace. Dakala mamadi, ampong itang kindoloris, nung kanang itang batuwe sinabat ulit ping paneing pamadi,
prosesyon, rosaryo, ganaganang, ganaganang gagawan kay itang King Dolores Mascopata ito or nano. Ating kanong sinabat, maragula ba ito banta lungugin da no nga di, makaitang miras ng tao nga nagkakinig. On September 21, 1972, until January 17, 1981, martial law became effective under Proclamation Number 2045 by the late President Ferdinand Marcos. Though the safety of many Filipinos were known to be at risk, religious freedom was still present. Dr. Tuazon asserts that Mabalacat people would offer novena prayers in honor of Our Lady of Grace for various intentions concerning current events. On June 15, 1991, the Pinatubo eruption was considered as the second largest volcanic eruption of the 20th century. Locals say that only the barangays of Tabun and Dolores were affected by the eruption. Other barangays were not affected because it was reported that a large rock blocked the possible passages of the Lahar. This large rock was believed to be the fruit of the Mabalacat people's devotion to the patron. Years have passed and the Mabalacat parish still stands with believers and devotees of Our Lady of Grace. With this, several milestones of the parish followed. On December 8, 2017, the church and altar of Our Lady of Grace were solemnly dedicated under the leadership of Reverend Monsignor Felicito C. Sison, H.P., as the parish priest. It was also during Father Sison's time when the main retablo was renovated. As the Christianity in the Philippines celebrates its 500th year in 2021, Our Lady of Grace Parish of Mabalacat City, Pampanga, through the decree of Most Reverend Florentino G. Lavarias D.D., the Archbishop of San Fernando, Pampanga, by the grace of God and of the Apostolate See, stands as one of the Jubilee churches under the Archdiocese of San Fernando, Pampanga, after almost 310 years of its existence. The Porta Sancta or Jubilee Door, which marks one of the milestones of the parish, was officially opened on May 2, 2021 through a solemn blessing, followed by the celebration of the Holy Mass with Most Reverend Florentino G. Lavarias D.D., Reverend Monsignor Jose Ulacap, and Reverend Father Irvin Ray S. Garcia Obi. The Jubilee Door features Saints Peter and Paul, who served the church with their preaching, ministry, and martyrdom, becoming the two pillars of the church. This coming 2022 marks the 310th year of the Mabalaqueño faith. Let us join and take part in this anticipated celebration. Bapo Maria, mit mo king grasya, ginan Diyos at yuke ka, ngon kakaring sablang babayit, nang niya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus.
makasalanan ngayon at king oras ng kamatayan niya. Ani ko halipaning Ginoo. Maliari kabot ka na ako, ang tingiligkas mo nga mano. Bapo Maria, mit mo king grasya, ang ginan Diyos at tsukeka. Ngon ka karing sablang babay at manya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipadalangin mo kayong makasalanan ngayon at king oras ng kamatayan niya. Ating Divina Berbo, may katawan niyang tao. At may kisalo te kaya katama. Bapo Maria, mit mo king grasya, ang ginan Diyos at tsukeka. Noon ka karing sablang babay at manya panamaning bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at king oras ng kamatayan niya. Ipanalangin mo kami, O Santang Indo ng Diyos. Kami nga pa ngayong tulirang nabangnan ng pengako ng Jesucristo ang ginuta mo. Manalangin tamo, tapukanan mo sa akong grasya, ginan ng Diyos, ting kaladwami. At ang patking pamamalita ng anghel, akilala mi pa katawan ng taong Jesucristo ang anak mo. Uli na naman yung pamailasan at kamatayan king krus. Apakyabutan mi naman sana yung ligay ng pangasubli ng mebye. Alang-alang sapo itiking ginumi muring Jesucristo. Amen. Ligay king igpampon, king anakampon, king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan ngayon at kapilan man manggaman king alananga. Amen. Ligay king igpampon, king anakampon, king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan ngayon at kapilan man manggaman king alananga. Amen. Ligaya king igpampon, king anakampon, king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan ngayon at kapilan man manggaman king alananga. Amen. Kilagyo ng igpampon, ning anakampon, ning Espiritu Santo. Amen.
merengal ni Santisimo Sacramento ni May puri at mirangal, ngeni at kapilanman. Ipami at ikaban mo sa manilagyung datang kay kaming kayarian mo, kaminto na lumukir sulit pantiwan mo. Ay kakanan may kingaldo-aldo, ibiyam kaya kami kingaldo ngeni, ampoy patawad mo kaya kaming sala mi kaya ka. Andining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya pa isaul kintok suno na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Papumaling ka kong rasing ng Diyos sa tikik. Huwag ka rin sa plambabay, manya panaman, bungatyan Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, yan at yung oras ng kamatayan mi. Amen. Bigay ng ikpat, ng anak at ng Espiritu Santo. Ante mo sa tsarang ligayo, iba't king kamumulan yan at kapilanman, manggaman king alananggo. May Amen. puri at merengal ni Santisimo Sacramento ni Mata. Ni puri at mirangal, yan at kapilanman. Kilagyo ning igpampo, ning anakampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing korona ning pakaluno ning Dios. Pami at yoka ba no, misamba yung lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ning lub mo kaya tisuli pantiban mo. Yung kakanan mi kay aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni, ang po ipatawad mo kaya kami yung sala mi kaya ka. Antining pamamatawad mi karimi kasala kaya kami. Mga ay mo kaya pa isaul kintok suno ni ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang gidan Diyos at yukaya ka. Wan ka kaling sablang babay at manya panamaning bunganing atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ko king Diyos, sigpang may payang tutu, linalang king banwampon, king ngapto, at kang Yeso Kristo, ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagliking upayan ng Banal Espiritu, ibait ka Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Ponsyo Pilato, mi pako king krusmete at mi kutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungado, sinubli ang mebye, pepay ta siya banwa, makaluklok o naning Diyos, sigpang mayupayang tutu, iba't ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kum ka ring mabiyempo, mga mate, sasalpantaya ko king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santos, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasubridang ring mete, at king biye alananggo. Amen. Pangalanganggo, darawang ko kaya kayong katawan, daya, ing kaladwa, ampoy panga Diyos ng kaya kang kaluguran na yanak, ing hinuming Yeso Kristo. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ng mabilog ayato. Tingulin ning mapait ng pamaylasa. Pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Tingulin ning mapait ng pamaylasa. Pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Tingulin ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Tingulin ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Tingulin ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Tingulin ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Tingulin ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Tingulin ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Tingulin ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Tingulin ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Pangalanganga, daram ko kaya ka, ing katawan, ing daya, ing kaladwa, ampoy panga Diyos ng lusok ng luguran mong anak, ing ginuming Yeso Kristo. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ng mabilog ayato. Tingulin ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Tingulin ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Tingulin ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Tingulin ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Tingulin ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Tingulin ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Tingulin ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Tingulin ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Tingulin ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Tingulin ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakaluluan mo kami at ing mabilog ayato. Igpangalanganga, darawang ko kaya ka, ing katawan, ing daya,
ing kaladuan po panga Diyos ng luso kaluguran mong anak, ing ginuming Yesu Kristo. Ay pamayad mi, king kekeng kasalanan at king kasalanan ng mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. Ig pangalanganga, darang ko kaya ka, ing katawan, ing daya, ing kaladwa, ang po'y panga Diyos, ning luso kaluguran mong anak, ing ginuming Yesu Kristo. Ay pamayad mi, king kekeng kasalanan at king kasalanan ng mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. Ig pangalanganga, darang ko kaya ka, ing katawan, ing daya, ing kaladwang po panga Diyos, ning luso kalaguran mong anak, ing ginuming Yesu Kristo. Ay pamayad mi, king kekeng kasalanan at king kasalanan ng mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. King ning mapait ng pamaylasang Jesus. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. Santong Diyos, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. Santong Diyos, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. Santong Diyos, Santong mayupayang tutu, Santong alang kamatayan. Pakalulon mo kami at ing mabilog ayato. Jesus, sarining pakalulu, Keka ke manali. pamuklat na panalangin, dapat na pamantayo. Kaluguran ning Jesus, paniwalan mi ing sinabi mo at ing sasabyanan ning indong Santa Iglesia. Kingati kang tutuking Santisimo Sacramento. Ika i Jesus sa mi bayit Belen, ing mi biye at longpulong banwa Nazareth, ing lakbeli na kaddarapat mayap. Ika ing banal at tinapi, ikang mi bata king maragula kasakitan ulimi. Tinanggap mi king krus, sinubling mi human ibat king kamatayan. Mitang kaking Santa Iglesia, minukyat banwa ban sumaupat matol king ketawan. Ikang lepitan ming pengangasan ban sa upan mukyat dagdagan nakapaniwalan ampong sinto. Epa sabi, Ining tula kung akaya bera ka, kanita puryan kung sintamong alang sukad kat king kayatawan. Kanita idawon ko kaya kay Jesus ko, ing kapaglarinan king pamanyalangsang ning tao. Dapot baka nano ko kayang gampanan iting banala dapat, nganing metong kong palpikasala. Jesus ko, yabe mo sa ining panalangin ko king keka. Idawon mo sa aking ipamong alananga, itang bili ning puso mo, neng susuglungan mo ining kakulangan ko.
Dinan mo kong grasya, Ginoo kanita, sabi kong parate kaya ka, Jesus, mga mano ka, makiramdam ya, ingalipan mo. Berhen na hindu ko, sa upan mo kong dumalo, king puso ning anak mo. Ketang santunga ning kalam ampong sampat agawa, makyabe ko kaya ka, king piyampang mong parangal kaya. Maligayang Angeles at Santos ning banwa, antabayanan yu kong samba, king puso ng Jesus, kaya katang kakaluguran, king Santisimo Sacramento. Talakad tamo po. Espiritu Santang maslag, di puso mit mong tamad, kulang lugod, alang lingap, Patapangan mo sa maya, patapangan mo sa maya. Umena ka, Espiritong Nuan, karing puso sa lapanabang. Grasyang dakal at kanwanan, ding puso mi katwan mo nga, ding puso mi katwan mo nga. Mamatula nyo daraing, ke kaginuining pagbitkil, batis ning biye at ning lugod, lunos ke kami pagkalu, lunos ke kami pagkalu. Ipakeka tayang bulian, Anak at Espiritu Santong Nuan, ibienasa kekatangan, ing grasyang kekatanuan, ing grasyang kekatanuan. Ginoo kukutang mi, nino po ika, Diyos sa yalangagang kamalan, kanitang iting yato kekang lekaran, ngamo. Mawad ko't mirinan, lagyo mo ngeni kekeng pakibaluan. Nino tapo ika, Ginoo kekeng Dios, king Sacramento. Damdam kayo, anako, magsalita ako't ke kayo patuto, yako ing Diyos, a Diyos yu. Nino tapo ika, Ginoo kekeng Dios, king Sacramento. Yako ing mumuna ating tawli, kanako magmula at mapupus iti. Nino tapo ika, kekeng Dios, king Sacramento. Yako nga ko ing suluning yato, ninuman ke kayo to ki gulot ko, biena mibalot ya king aslag ko. Nino tapo ika, Ginoo kekeng Dios, king Sacramento. Maya papastul yakupin, bulbul ding tupa ko balo kupin, ika akikilala ka antimorin. Nino tapo ika, Ginoo kekeng Dios, king Sacramento. Yako nga ko ing dalan, yako ing katutuan, yako ing biye. Nino tapo ika, Ginoo kekeng Dios, king Sacramento. Yako itang mamu at mababalog, bitbit ko at mekayan, mayumong kakong papusan.
Nino tapoy ka ginukekeng Diyos king sakramento. Ya ko ing punat iko ring sangako, ninumang kanakong makipanagyo, bungara dakala at mayubo, nungala ko alang akarapatyo. Nino tapoy ka ginukekeng Diyos king sakramento. Ya ko ing pangasubling at ing tunebye, ing kanako maniwala at mabibye, niyang mapupus agyang tinebangke. Nino tapoy ka ginukekeng Diyos king sakramento. Ya ko ing mabye tinape, iba't banwa tinipang mine, ing kakutak mandalise, ditmang penandit mate. Nino tapoy ka ginukekeng Diyos king sakramento. Ya ko ing dinatang ban ka kong irake, detang magimbut numabang mayap apamibiyebye. Nino tapoy ka ginukekeng Diyos king sakramento. Ari kong dinatangketi king yato, magnasang munyetibe king hanggang tutu, nyo balang aldo, abayan da kayo, hanggaman king pangapupos ni ting yato. Gani pugawan tayong pamibule-bule, pibulayan tamo, para nangalan ing ganakan at kayapan ning Diyos. Pibulayan tamot lawan ing kaya katang letsyan, tamon pangay tuliran ing marap king Diyos. Dapot samantalanan tamo ing pamamili ning Diyos kaya katamo, at lawan ing upaya ng makagawang mayap. Idawan tamot iyang panging kaya katang sarili at kagiwan king Diyos at kaya katamo miglalang. Talakat tamo po. Its sights, look, its act of mine shall be an act of love divine, and everything that I shall do shall be, dear Lord, for love of you. Jesus, dear, thee do I love, and everything that I shall do shall be, dear Lord, for love of you. Dapat kapalsintan, Diyos ko at kakatas-katasan akayapan. Nanong tula ko nung panera kang liguran, ngeniman agyang binanang tauli, daptan mo pong amula ko ing lugod ko keka, tutukong pikakasama nitang panahon ketang teknangan da kang liguran, makanano kong miras hanggang antiketi, lubas ko king sentamo, ako balo at ika po Diyos ko, makanano mo kong pibata, salamat po uling sidsad mo ko, ngeni burira kang luguran hanggang angga, buri ko po ing mateho nung tuknanganda kang luguran, ing grasyang adwan po keka metong yamu, luguran da kasana ang gaman king kapilan. Ikang lugod ay alangangga, Kaluguran da ka, Ginoo. ikang kanako linugod minuna, Kaluguran da ka, o Ginoo. ikang minutos kanakong luguranda ka, Kaluguran da ka, o Ginoo. king mabilog kong puso, Kaluguran da ka, Ginoo. king kabiluganing kaladwa ko, Kaluguran da ka, o Ginoo. king kabilugan kong kaisipan, Kaluguran da ka, o Ginoo. king kabiluganing kakong sikanan, Kaluguran da ka, o Ginoo. baboning pibandyan at dangalan, Kaluguran da ka, o Ginoo. baboning sablang ligaya at pamagsaya, Kaluguran da ka, o Ginoo. lipat na paning kakong sarili,
Kaluguran dako, o Ginoo ko. Lipat na paningawsan kong bandi ko. Kaluguran dako, o Ginoo ko. Lipat na pa rin kamaganakan at kakaluguran ko. Kaluguran dako, o Ginoo ko. Baboning hanggang lelangan king banwa at king sulip. Kaluguran dako, o Ginoo ko. Bukod mong alangalang keka. Kaluguran dako, o Ginoo ko. Uling ika ing puning hanggang mayap. Kaluguran dako, o Ginoo ko. Uling ika ing pangain tulid king alang kapupusan apakamal. Kaluguran dako, o Ginoo ko. Sakali man emepe nga ako kanako ing banwa. Kaluguran dako, o Ginoo ko. Sakali man emepe matakot kanako ing impyerno. Kaluguran dako, o Ginoo ko. Sakali man subukan mo ko king danop at kasakitan. Kaluguran dako, o Ginoo ko. King kanawan at king kalukan. Kaluguran dako, o Ginoo ko. King kapalaran at kailan kalma. Kaluguran dako, o Ginoo ko. King kalusugan at kapanandaman. Kaluguran dako, o Ginoo ko. King biye at king kamatayan. Kaluguran dako, o Ginoo ko. King panahon at king alanganggang paintungulan. Kaluguran dako, o Ginoo ko. Kambening lugod da keka ring Angeles banwa. Kaluguran dako, o Ginoo ko. Kambening lugod ning Birhen Maria keka. Kaluguran dako, o Ginoo ko. Kambening lugod mo king kekang sarili manggaman king alananga. Kaluguran dako, o Ginoo ko. Manalangin tamo. Diyos ko, miglalang at menapos kanako. Kaluguran da ka, balo kung era ka paliguran antimo ing sukat. Kapilan man e pamiganap ing lugod ko keka. Dagdagan mo sa itingka kong sinta, kanita ing mabilog kong pangatawo, katawan, kaladwa, pusot kaisipan, lubos na ngang aluguran, yanasa. Talakad tamo po. O Lord, I am not worthy that thou shouldst come to me, but speak the word of comfort. My spirit it shall be, but speak the word of comfort. My spirit it shall be, and humbly I receive thee, the bridegroom of my soul. No more by sin to grieve thee, or ply thy sweet control. No more by sin to grieve thee, or fly thy sweet control. Ing pamakinabang king isip, Jesus ko, Sasalpantaya ko, king atikang tune, king Santisimo Sacramento. Kaluguran da ka, king sablang nano, at pagdasan da kang tanggapan, kilubning kaladwa ko. Dapot, andaning era ka atanggap, king Sacramento ngeni, umena ka mo kambening grasya mo, king puso ko. Kakaulan da ka, antiwaring ati nakaken. Makiagom kong kabilugan keka, emo sapayin tulot, ing mikawani ko pa keka, yanasa. yanasa. Uling lelangan mo ko, Pasalamatan da ka, Ginoo ko. uling mibait ka para kako. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning alimbawa mo king kakaluluan. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning alimbawa ning pamaminto mo kang Maria ilang Jose. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning alimbawa ning kabanalan mo inyang pabinyag ka. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ring amano mong pamamakalulo. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uli ning turo mo. Pasalamatan da ka, Ginoo ko. Uling dinyan mo kung pag-asa king pamagbalik ng Magdalena. Pasalamatan da ka, Ginoo ko.
Huling dinyan mo kung pag-asa, ketang balikdan me, i Pedro. Pasalamatan dako, Ginoo. Uli ring patutumo, king mapalad ang mapanako. Pasalamatan dako, Ginoo. Uli nitang makatakot mong lasa, para kako king Getsemani. Pasalamatan dako, Ginoo. Uli ning pangabat-bat mo, para kako king Asya sa bato. Pasalamatan dako, Ginoo. Uli ning pangakorona mong suksok, para kako. Pasalamatan dako, Ginoo. Huling tinggap mo ing mateking krus ba mo kung iligtas. Pasalamatan dako, Ginoo. Huling binyemeng maging induko, Maria. Pasalamatan dako, Ginoo. Uling mirinan kong pag-asa, king pangasubli mong mebye. Pasalamatan dako, Ginoo. Huli ning hanggang lugod mo kako. Pasalamatan dako, Ginoo. Huling binyeme kakoy ing mahulagang kalam ning kasalpantayanan. Pasalamatan dako, Ginoo. Huling tingkame ing pisamban. Pasalamatan dako, Ginoo. Huling dininan mo kong pag-asa at lugod. Pasalamatan dako, Ginoo. Uli ning kakong pangabinyag. Pasalamatan dako, Ginoo. Huling menatili ka king altar para kako. Pasalamatan dako, Ginoo. Huling binyeme ing sarili mo king pamakinabang. Pasalamatan dako, Ginoo. Uling pibata mo ko nengal dadalo ko keka. Pasalamatan dako, Ginoo. Huli ning babye mong karatunan neng datang ko keka. Pasalamatan dako, Ginoo. Huling babyeme ing sakripisyo ning Santa Misa. Pasalamatan dako, Ginoo. Huling babalik mo ko keka neng malilili ko. Pasalamatan dako, Ginoo. Huling patawaran mo kong pane king sakramento ning pamangumpisal. Pasalamatan dako, Ginoo. Huling dirinan mo kong takot at lungkot karing kasalanan ko. Pasalamatan dako, Ginoo. Uli ning sawok mo king kamatayan king sakramento ning lanya. Pasalamatan dako, Ginoo. Huling dininan mo kong ministro ring saserdote. Pasalamatan dako, Ginoo. Uling pamingwame ing pisamban. Pasalamatan dako, Ginoo. Uli ring matwako at kamaganak. Pasalamatan dako, Ginoo. Huling binyeme ing pibale-bale ko. Pasalamatan dako, Ginoo. Uli ring alimbawang mayap ding kaluguran ko. Pasalamatan dako, Ginoo. Uli ning kalusugan ko. Pasalamatan dako, Ginoo. Uli ning pagkabye-babye mukha ko. Pasalamatan dako, Ginoo. Uling ligtas mo ko king danop. Pasalamatan dako, Ginoo. Uli ning mapalsinta mong pamaglingap. Pasalamatan dako, Ginoo. Uli ning kalam mong karaniwan. Pasalamatan dako, Ginoo. Uli ning pangasawiling tinulot mo. Pasalamatan dako, Ginoo. Uli ning pamanyubok mo bami pakayap ko. Pasalamatan dako, Ginoo. Uli ning hanggang kayapan mo at alaala. Pasalamatan dako, Ginoo. Uling si Jame ing metong alugal ka ko karinbanwa. Pasalamatan dako, Ginoo. Uli ning pamamilatan ding kekang Santos. Pasalamatan dako, Ginoo. Manalangin tamo. Pasalamatan dako, alang-alang king hanggang depat mo na kanako. Lalo na ibabiya kong kapasalamatan ko, king diwa mong pakalulu balang penandit. Ing mabilog kong pangataw at ing hanggang kanako, bunga ng aning mapamakalulo mong lugod. Bunga ng maning mapamakalulo mong lugod, Jesus ko. Tanggapan mo iting pasalamat ko, kay batning makabang panahon. Karimla ko king kayapan mo, dapat ibat ngeni, ayingan ko king ingab balang gawan ko, balang tibok ng puso ko, at ing balang pamisip ko, maging dapat yang pamipasalamat, king hanggang depat mo na kanako, yanasa. Talakat tamo. Oh, what could my Jesus do more? Oh, what greater blessings impart? Oh, silence my soul and adore, and press Him still nearer thy heart.
is here from my labor I'll rest, since He makes my poor heart His abode. To Him all my cares I'll address, and speak to the heart of my God. In life and in death Thou art mine, my Savior. I'm sealed with Thy blood, till eternity on me doth shine. I'll live on the flesh of my God. In Jesus' triumphant I live. In Jesus' triumphant I'll die. The terrors of death calmly brave, in His bosom breathe out my last sigh. Dapat kapaglarinan at pamanaplak, ginong mengabos ka rin kaladwo. Makakubkub yang dine ining lupa ko, makasiklawod ko po king kakatas-katasan mong harapan, at darangat ko ring mata ko, kanyang magdili-dili king tabernakulo, anong nuko daraying bihag ng sinta ko, masaspakyo king sindak ining puso ko, ngining akakit ko ing pamangalingwan mikeko, iking inatbus mo ngining tatangalan kong mesayang, ing maladaya mo, mayalang kabaldugan ing lasat kamatayan mo, at mayalimura ing senta mo. Dapot pauli ning alanganggang panusig mo, paintulot mo po king ining aklis ko, yagom ko king keha ngening aldo iti, ining luwa ko king luwang minagos kani, karing mapamakalulong mata mo, king ulimi, king luwang daya abibuna ning dibinong puso mo. Daralanginan da ka, o mayumong Jesus ko, uli ring manalangin keka, at king sablang si kananing kaladwa ko, pag nasandahang samban ang pongpuryan, king sablang kisap ning aldoyti, at karing sablang sagrarios keti king yato, kambening maragulalugod ning kapalsentan mong puso, mukyat sang miras keka ginuko, ing makaluno sa gulisak ning kapamayaran at kasisyan, abubugtuan ning sindak, kening magbitkil kong puso. Uli ning kasalanan ko, Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. uling ning kasalanan ding pengari ko, kapatid at kakaluguran. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Uli ning kasalanan ning mabilog ayato, Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. uli ning kapaliwasan, Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. uli ning kamwa at pamagtaniman, Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. uli ning kapalmuran, Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. uli ning kailan pamangiling at kagalangan karingaldo Domingo at Piyesta, Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. uli ning kapanakawan ng pondapat matulid, Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. uli ning kanawangan ampong eskandalo, Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. uli ning kainan, Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. uli ning pamanyapat kasalanan at pamamakundangan king parang tao, Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. uli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia, Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. uli ning pamanupad king pamagkolasyon, Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. uli ning dewa kanding miyasawa, Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. uli ning kabandayan ding pengari, Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. uli ning era pamanupad ding anak king tungkol da, Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. uli ning pamanyalangsang king Santo Papa, Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka.
Huli ning kalapastanganan ang mararapat karing obispo, saserdote, religyoso, at birhenes ang makadawon king Diyos. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Huli ning kapalmuran ang mararapat karing kekang larawan. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Huli ning kenan galang karing pisamban. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Huli ning maroka pamangamit karing sakramento. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Huli ning dewa kanding kasulatan amamalmura king Diyos. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Huli ning mga makapangilabot akalalangan adaraptan daring miyayaliwang sekta asasalangsang king relihiyon katolika. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Uri ning banal at ulong at uli ring banal a urong sulong alog. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Uli ring makasalanan ami sa sakwil king grasya. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Uli ring pakakalulong maghingalo. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Uli ring sablang daralan kasakitan. Patawad ka po, Ginoo ko, patawad ka. Patawad ko, Ginoo ko. At pakalulu kanitang lalong mangailangan king grasya mo. Ingaslag ding dibinong mata mo, sana mikawang kako kapilanman. Itani kalami king pasbol ding tabernakulo, ining salawayan kong puso. Daptan mo sapo ing panamdamana ning makaluko ng api ning malasinta, at king pamangilala na king kayala ng pasalamat, ampong king kapanyalang sangan adaraptana, malasoyo king sindak, tumangis ya king luangdaya, at miyayang magibate king sintamu yanasa. Pigunaman tala po ngayon rin kaya katang kayadwanan. Hanggang kailangan king kaladu at katawan. Ing remedyo king Canaan. Ing panulo king mag-aring kasalanan. Ing saop king tapat a kasuywan. Ing pangasadsad king biening Dios. Talakad tamo po. Heart of Jesus, meek and mild, hear, O hear thy feeble child, when the tempest most severe, heart of Jesus hear, sweetly will rest on thy sacred heart, never from thee, O let us part. Hear then thy loving children's prayer. Heart of Jesus, heart of Jesus, hear. Marangal kong Ginoo, Sagulinang penandit, ing tungkol ko king beho, umena na akong baklasan king arap mo, kete king Santisimo Sacramento. Kao kung magluat manatiling makiadwangan sabi keka, at magpakasawa king karatunan ning lubmo.
Ela pa sabi retang bagay baluktot king biyeko, at balo ko, Jesus ko, pag nasan mong itulid, alangalang keka. Balo mo po, Jesus ko, king kaluguran da ka, dapot ang tinaning bukod mong ing dapat yang patutu kaniti, pangako kung ulit-ulitan, ing dapat kapalsintan keka, ketimuring harapan mo, ipangako ko. Dingdinan kung maragul ako laga, ing pribilehiyong malyari kong galamen, ing kasalpantayanan katolika. Ipangako ko, Ginoo. King daptan kong mayap, ing pangadiku. Ipangako ko, Ginoo. King panay kong king kapaniwalan, ayatiku arap mo. Ipangako ko, Ginoo. King isane ako iti, king maralas sa panalangin. Ipangako ko, Ginoo. King munye akong maya payalimbawa. Ipangako ko, Ginoo. King maningat ko, king milalalong pamanusisa. Ipangako ko, Ginoo. King ingatan ko ring mata ko. Ipangako ko, Ginoo. King malagwa kong yugsering mayap akaisipan. Ipangako ko, Ginoo. King dagdagan ko, ing kapibabatan. Ipangako ko, Ginoo. King sesen ko, ing kaya panlub at kababan. Ipangako ko, Ginoo. King isane ko, ing pamangawat, king sarili ko. Ipangako ko, Ginoo. King luguran ko ring maluka. Ipangako ko, Ginoo. King magsadya ko't pasalamat mayap, king patawad mo, king confession. Ipangako ko, Ginoo. King pagsabikan ko, ing banal a pamakinabang. Ipangako ko, Ginoo. King gawa kong kapasalamatan, amip nung sinta. Ipangako ko, Ginoo. King Santa Misa, iyang maging sentro ning biyeko. Ipangako ko, Ginoo. King manatili kong tapat mong talasamba. Ipangako ko, Ginoo. King dagdagan ko, ing tetagan at tibelog. Ipangako ko, Ginoo. King ipanalangin ko ring makasalanan. Ipangako ko, Ginoo. King pamatulanda ka, king kapaliwasan da. Ipangako ko, Ginoo. King maglarin ko, king kasalanan da. Ipangako ko, Ginoo. King lingapan kong maging tapat, king kakong estado. Ipangako ko, Ginoo. King maralas da kang dalawan, king Santisimo Sacramento. Ipangako ko, Ginoo. King mingat kong dakal, king atsyuko arapan mo. Ipangako ko, Ginoo. King pakamalan ke, ing malayndo mo, i Maria. Ipangako ko, Ginoo. King bilugan ko, ing kapanaligan ko keka. Ipangako ko, Ginoo. King ibili ko, ing hanggang pamanenaya ko. King pangaras ko banwang pupuntalan ko. Ipangako ko, Ginoo. King daptan ko, ing biyeko ban mateko kambemo. Ipangako ko, Ginoo. Lubos ko pong ibabiyere ti keka Jesus. Maluka lang tutu, dapot balo ko lalawe ko king sintaning babye. Babo na ning lamak ning babye. Inya matula kong bina, iya ko musmus ko at alangulag. Inyaban atupad ko reti manalig ko king malmong grasya. Salabat yaing tukso, askalana ko ning kagaga ko at ipalbog na ko ning kainan. Makatakot iti nung emu ing balo ko at atikasiping ko. Sa salpantayanan ko nung magkapilit ko, ko sukat tumakot king datang, pablasang sapman mo ko at iti yang pamagtagumpe ko. Diyos ko, mabnu ka po kako. Yanasa, letanya ng sagradong puso. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Kristo, pakaluluwan mo kami. Kristo, pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Kristo, pakiramdaman mo kami. Kristo, pakiramdaman mo kami. Diyos, igpabanwa. Pakaluluwan mo kami. Diyos, anakamen at busking yato. Pakaluluwan mo kami. Diyos, Espiritu Santo. Pakaluluwan mo kami. Santa Trinidad, meto nga Diyos. Pakaluluwan mo kami. Puso ng Yesus, anak ni ngalangang gangigpa. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, alialangan ng Espiritu
Espiritu Santo, kingat siya ng indong birhen. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, kagum ning berbo ning Dios. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, dangalan ay alanganga. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, banal na templo ning Dios. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, balen ning Dios at basbol ning banwa. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, ornong milalabnab king lugod. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, lulananing katuliran at ning sinta. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, mipnuking kalam at lugod. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, panibataning hanggang kabanalan. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, mangayin tulid king sablang kapurian. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, ari at kapamisanan ding hanggang puso. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, anong nu at yu ing sablang pibandyan, ning kabalwan at ing kabyasnan. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, anong nu kasautan ing kabilugan na kadiosan. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, sa binanang ketulan ning Diyos sigpa. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, mangapno king grasya karing puso mi. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, pagnasanding maliligalig. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, mapibabata at dakala pakalulo. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, malam karing ke kamamaos. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, sibol ning biye at kabanalan. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, mi dawon uli ning kasalanan mi. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, mengapno king kamuran. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, melaso uli ning kekeng dewakan. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, mapaminto ang gaking kamatayan. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, miyulos king metong atandus. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, sibol ning sablang tula. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, biye at kasublyan ning biye. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, karatunan at mamyaga kaya kami. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, mete uli ning kasalanan mi. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, kamasmas di karing kaya kamanalig. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, aligan king oras ning kamatayan. Malunos ka kaya kami. Puso ng Yesus, ligaya ding sablang santos. Malunos ka kaya kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ning meto yato. Patawaran mo kami, Ginoo. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ning meto yato. Patawaran mo kami, Ginoo. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ning meto yato. Patawaran mo kami, Ginoo. Mamu at mapakumbabang puso ng Yesus. Gawan me po ing puso mi, kalupa ning puso mo. Manalangin tamo. Mayupaya at talanganggang Diyos, lawan me ing puso ning kalugod-lugod mong anak. Ampong ing kaporyan at kapamayaran na dinawo na kaya king lagyura ding kamakasalanan. Layon ilugod mo ing patawad, karening manyawad king pakalulo mo, king lagyo ng Heso-Kristong anak mo. Akagom mong mabiye at manibala, ampon ning Espiritu Santong Diyos, manggaman king alanangga. Yanasa. Tanto mergo sa Thank you.
panibataning sablang ligaya. Manalangin tamo. Ginang Diyos, kawilatan ng misteryo ng kamatayan, pangasubli na may bining bugtungan na. Dapat may pamanat busking meto ketawan. Imit mong kapanaligan, papasyag miting misteryo, king sakramento ng Eucharistia. Sa upon mo kami banda, kulalang likat imbunin dapat mong pamangaw. Kawamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Purihin Diyos, Mi puriing Diyos. purihin kasanto-santusan ng lagyo. Mi puriing kasanto-santusan ng lagyo. Ipuri sa Kristo, Diyos, sampung taong tuto. Mi puriay Heso Kristo, Diyos, sampung taong tutu. Ipuring lagyo ng Jesus. Mi puriay lagyo ng Jesus. Ipuring puso ng kabanal-banalan. Mi puriay puso ng kabanal-banalan. Ipuring daya ng kakamal-kamalan. Mi puriay daya ng kakamal-kamalan. Mipuri Jesus kin Santisimo Sacramento ng altar. Mi puriay Heso Kristo, ing Santisimo Sacramento ning altar. Mipuri ang Espiritu Santo yung Paraklito. Mi puriay Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ang yamunanong degula na indo ng Diyos si Maria ang kasanto-santusan. Mi puriay ngemo nanong degula na indo ning Dios si Maria ang kasanto-santusan. Mipuri ang mapalad at ememusinga ng pangakagli. Mi puriay mapalad at musinga ng pangakagli. Mipuri maligay ng pangadalabanwa, kaladwat katawan. Mi puriay maligaya ng pangadalabanwa, kaladwa at katawan. Mipuring lagyo ng Maria Birhen ang ponindo. Mi puriay lagyo ng Maria, Birhen ng Pongindo. Mipuri sa Jose ang kalinis-linisa ng esposo. Mi puriay San Jose, ang kalinis-lisisa ng esposo. Mipuring Diyos karing kayong angeles sampon santos. Mi puriay ing Dios karingke ang Angeles sampung santos. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, maluwalo ka sana kening pamakilaban mi.
Antabayanan mo kayong salansang king dewa kaning mapamirayang demonyo. Pagamuami mikeko, king lupigan niya saning Diyos, at ika, prinsipering ehersitos ning banwa, king upayang tinggap mo king Diyos, patulandungan ni king impyerno ay satanas, pating ringalwang mga rawak ay espiritong luyon-luyon king yato, at maninton king kasiran daring kaladwa. Amen. San Miguel Arcangel, Ipanalangin mo kami. Orasyo Imperata, o mapamakalulu ang pong mapagmalasakit ay igpami. Lalapit kami keka kaniting masipit na pamangailangan mi. Adwan mi keka ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakalakasakitan kaya kami at may kamate na karing dakalataw. Adwan mingeni keka ing balikdan mo kaming nip ng lugod at tiyat may kaya kami ing makaulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan. Alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi. At palusukan mo ing masabal mi ing metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo la. Rintaong may tutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit. At manpat kimpangakalat na. Ipanalangin mi la. Ring peka puning pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetak bako ng tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan da iti, makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo, yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami, ipanalangin mila ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap ka ring mi sa lunan, ban makasuyula, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo, pamagtagulaling, ding sarili ra, king pamaglingap, karing masakit. Mula pabren miyayawa, kaniting sakit. Panalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanggang kapaynawan, detang mayango na biye. Pagkala mo kaya kami, ing grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayat di sabla, at ban makasaop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagulan kaniting krisis. Lain tayrana kami, impa magbayong biye at kabanalan. Iti yaduan mi, kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, mo sana pisawili ang aklismikeka, king gagulangan mi, nune bagkus mo kami ikabos, king sablang panganib, o maligayat kanuana na birhen, indunin divina gracia, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. Santo Padre Pio, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calonsod, Ipanalangin mo kami. king laguning igpa, aning anak ng Espiritu Santo. Amen. Baya payabak po, kay kongan kapatid kang Kristo. Kingaldoy ti, pagmasusyan tayo. Ing biyernis, king kadwa ng 15 Domingo ng karaniwan na panahon. Panandaman tayo po yung presensya ng ginubusal tamo. At ban maging mabungay at makabaldugan, ing kaya katamong pagmasusi. Agkatanda kayong sanmetong karing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa, para king kapasalamatan ning St. Jude Chapel Community and Devotees, Apostolado ning Panalangin, para king kebaytanang Alma Bernardo, makapasubaling kapag nasandari, Jose Pepe Hison, Jesus Figueroa and family, Elmer Let Villarosa and family, Jesus Tiglao Figueroa, Linda Datu,
Ian Joseph Calma, successful operation. Sacred Heart of Jesus and Immaculate Heart of Mary, Paraking Malagwang Kapaldanan Dari, Joel Meklat, Aurora Bautista, Rosalina Cunanan, Manuelito Sison, Edita Sison, Stanislao Ginto, Paraking Kaladwa Dari, Crescencia, Alejandrina, Alejandro, Anselma, Rosario, Juliana, Marcela, Jose, Agustin, Amelito, Catalino, Macario, Leon, Aurea, Ignacio, Sotera, Felix, Isabel, Fred, Salome, Antonio, Dionisia, Rafael, Bilen, Luz, Leonor, Lucas, Consuelo, Corazon, Syupongko, Isabel, Bernardino, Carmen, Norberto, Mike Jedelric, Alfredo and Emerenciana, Joel, Clarita, Mario Rosario and Servando, Raquel, Edmond, Lolita Paraking Kayang 40 Days, Bienvenida, Corazon, Andy Paraking Kayang Death Anniversary, Virgilio at Ding Maldang Kaladwaking Purgatorio. Makyabeta mo po kindalita pamuklat. O Sacred Heart, O love divine, do keep us near to Thee, and make our hearts so like to Thine, that we may wholly be. Heart of Jesus, hear. O heart of love divine, listen to our prayer. Make us always Thine. O temple pure, O house of gold, our heaven near below. What sweet delight, what wells untold, from Thee do ever flow. Heart of Jesus, hear. O heart of love divine, listen to our prayer. Make us always Thine. Ilagyan ng igpa, puninak po ni Espiritu Santo. Amen. Ingenu, manatili kay kayo. At keko antimurin, Mayapayabag po kay kayungan. mayapayabak po amo. October 1st, mumunang aldo na ning bulan ng Oktubre. Kaya parangalan, gaganakan, ang piyesta ng Santa Teresita ng Niño Jesus, metong a Birhen. Andi mo rin, itingal dong iti yapining first Friday na nimbulan na ni Oktubre, gaganakan tayo ang kagatamang debosyon king sagradong puso. Andi mo rin, ngayon aldo iti impisan tayo ang first day triduo ng apong St. Francis of Assisi. Kapatid,
bangkanita pakindamanan ning Ginoo kapamilatana ning pamiparangal tamo kang Santa Teresita ning Niño Jesus ampon king ang Saint Francis of Assisi kay katalangin ning idaon king kabitisan da ring kay katamo personal akaydonan king Diyos kaniting banal misa. Bangkanita pagnamanan ng ginuwing kay katang panalangin kamamilatan ng masikana ng pamamilatan Santa Teresa ng Niño Jesus at San Francisco de Assisi agdanagdanyag kastapa ang kapanisyan karindabatan ang kasalanan kibilabas. Itangan po, Magkupisal ko, King Diyos, sa may payang tuto, at kaya kayo kapatid, kapatid, uling may kasal kasala akong kung bina, King Iisip isip, amanat dapat, at niyayalawang kakulangan. kakulangan. Ulinit ay managapupos Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sa Blanang Angela pong Santo, at kaya kayo kapatid, panalangin king Diyos sa ginutang. In Diyos sa mayo paing tutu pagalwa na katao, at kim pangapatao da rin kasalanan tao, dala na katangin sana kim biyalang hangga. Amen. Manalangin tamo. O lubos, mayupaya, at parating atyong igpa. Maingat mong pamanantabi, miras ka rin sa blang sulok ningyat, at mumutos ka rin sa blang bagay, kingay pasabing upaya. Inya, agyang ding kagut-gutan at kapahamakan ning kasalanan aera asira ing malugod mong tangka. Kapamilatan ding panalangin ng Santa Teresita sa panwaking magmasusi kaniting Eucharistia at king lugod ning malaanak mo kamtan mi ing kaligtasan tingkamo. Iriadon mi king pamilatan ng ginang Yesu Kristo ng anak ang mabiyat magari kambe mo at ning banal Espiritu metong mo king panga Diyos manggaman king alang angga. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibot, king libro ng Barok. Makatuliran niya ginong kaya katamong Diyos. Dapat ang gangeni at yutambak king makarine kabilyan. Itamong memalening Huda at Jerusalem, pati na ring ari tamo, ding pamuntok, ding pari, ding propeta at ding nuno tamo. Uling mi kasala tamo king ginong kaya katamong Diyos. Latiparan ding utos no. Tamo may kiramdam kayo. Latikyan ding tuntunan abinye na kaya katamo. Manibat na kanitang linwal na laning ginu ring nuno tamo. King Egypto, tamo may tiling tapat kayo. At meging mapaminto kayo. Kanitang malambat ng panahon, inyang liwal na laning ginuring pipumpunan tamo, King Egypto, banang ibye imabandi at matabang gabon.
Pinyumpa nakatamo king kapamilatan ng Moises. At ngeni misasakitan tamo, pauli daretang sumpang deto. Biryan tamo, inge tamo maminto, karing amano na ning ginong kaya katamong Diyos. King kapamilatan daring propeto. Itang kaburian tamo, yaing tiparan tamo, at marawak ing depat tamo. Sinamba tamo karing aliwang Diyos, at depatan tamo, itang enaburing daptan tamo, ning Gino. Ing amano ning Gino. Salamat King Diyos. Alang-alang king lagyo mong marangal o Gino, sagipan mo kami. Alang-alang King lagyo mong marangal, O Gino, sagipan mo kami. O Diyos, ding pagano, kaya kang bansa karelayang liban. Ing banal mong templo, karelayang lepas tanganan, at kasiran ing likwando, king Jerusalem. Ding katawan da rin kaya kang talasuyo, karing ayop gewara lang pamangan. Ding bangkering kaya kang talasuyo, gewara lang pamangan, karing animal na ningyato. Alang-alang King lagyo mong marangal, O Gino, sagipan mo ko. Ing daya da rin kaya kang memalen, pepayagusan dang anting danum king Jerusalem. At alanang mitagan, ban karela maging mangutkot. Meging pikalyan kami karing kasiping ming bansa. Lilibakan da kami at pituya-tuya. O Gino, nupa antikaluat ing mua mo kaya kami. Ing mua kaya kami alana kayang hangga. Ing mua mo manatili kayang milalablab anting api. Alang-alang King lagyo mong marangal, O Gino, sagipan mo ko. Emo kaya paparusan uli daring kasalanan din kaya kaming pipumpunan. Lunos mo kaya kami, kaya kang ipagkalam, ngening alana kayang kapanayan. Alang-alang King lagyo mong marangal, O Gino, sagipan mo ko. Saupan mo kami, O Diyos, kaya kaming talapagligtas. Sagipan mo kami at patawaran, pamikasalami alang-alang king lagyo mong marangal. Alang-alang King lagyo mong marangal, O Gino, sagipan mo ko. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah, sing hallelujah, sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord. Ing Ginoo, manatili ake kayo. At keka antimorin. Pamamasag ing may pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Gino. Jesus nga na, makalunos na ka, Corazin. Makalunos ka naman, Bethsaida. Nung ding mala, may rapat buzal yu, may rapat la ka rin Tiro at Sidon. Ding tao ka rin, alwat no sanang makasulod silisyo at may muntukabu ang timong tanda ning karelang pamanisi. Lalong maraguling parusang dugpake kayo king aldo ning pamanukum kesa karing tao ning Tiro at Sidon. Adi ka naman, Capernaum, buri mong itas ang gaba banwaing sarili mo. Misalda ka ang gaking kalalalaman na ning impyerno. Nga na Jesus karing kayang alagad, ininumang makirandam kay kayo, makirandam ya kanak, ininumang misakwil kay kayo, sasakwil nak, at ininumang misasakwil kanak, sasakwil na itang mitubod kanak. Kapadating mayap ng balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo.
bayo tamo paike, king kega tamong pamigunam, doon tamo yung kamasalan ay isipan po ang puso, king banal ay espiritu, at nga tamong manalangin, kaya, datang ka o banal ay espiritu, datang ka kamamilataning masika na ng pamamilatan, ning milalablab alugod ning imakulad ang puso ng Maria, akekang pakamalan ay esposa. Amen. Ini pong kagatang gospel reading, iba't king sulat ng San Lucas, at inyang tagle aduang agenda o aduang puntus. Imumo ng agenda, nanining kagatang ebanghelyo, yapin itang pamangondenana ning ginutang Isu Kristo, pamagbatikos na, karingatlong progressive towns, lele ning lagum ning Galilea, kanitang panahuna, yapin ning Bethsaida, Chorazin, at Capernaum. Makalunos na kayo nga na. Ikayong balending Bethsaida, Chorazin, at Capernaum. Uling nung ding mala, ding amanong miyapse at dindamyo, merapat lamo king balening Tiro at Sidon, ding lugar a paganon deta, sana ngeni may gimala na lang silisyo at may muntok na lang abo. In other words, mig sakripisyo no sana, mig ayuno no sana, mig pakasakit no sana, lipat ning ila pagano at hentilang lugar, dening Tiro at Sidon na rin. At uli dito, kaya daratang ang panahon on Judgment Day, mas mayan pa ing dugbang parusa karing tao si Donatir kesa Bethsaida, Chorazin, at Capernaum. O ito po yung mumunang agenda, mumunang punto na ningkakatang ebanghelyo. Ang di naman sasabihan ning Ginoo karening kakondenahan ng balen. Ela may kirandam, karing amano na, king kayang pamagproklama, king may pabalita, ning kaligtasan. Ela si kaso, ing kayang mala, agewa karin impamanulo na anong nuring bulag may nakitla ding lumpu may katalakadla linakad at may katerakla ding leproson kinayapla at ding dakala demonyo may magluwala karing karelang alipnan. Itingang gawa ng iti ning Ginoo karetang lugar areta pibala balugbog damo nung baga pibala balugbog da era si kaso era dininan kabaldugan ing gawa ng makapagmula lang misyon
karela. Mayapa ing sido ng pontiro, lipat na ning ila paganula, lipat ning ila hentila, lipat ning ila alalan Diyos. Akikilalanan, deni nga na potan datang na in judgment day, ingal doning pamanukum, mas mayan pa ing parusang karelang dalanan o dugpa karela kesa ke kayo o Bethsaida o Corazin o Capernaum. Nanumburin ang ipayabot nining first agendang yapag na kaya katam nining maya pabalita. First agenda nga iniburin ang ipayabot kaya katamo, deng babyan ng blessings ning Diyos kaya katamo, kilalanan tala. Kapamilatanin kaya katamo, pamipasalamat. Kapamilatanan ning sana itulak da katamo rin ning blessings sa babyan ning Ginoo kaya katamo para mga maging mapangadi, mapakirandam karing amano na, anpo maging maganaka. Oren, imburin ang ipayabot. Sana, dening blessings, count your blessings. Amani batan king apong Ginoo. Sana makapag-reflect kayo nga nawari, makapag-meditate kayo na rening blessings sa rene elamiras kayo nung enalaibyening apong Ginoo. Miyayilawang klaseng blessings kembye. Ikayong may kibalo nung nanulatang blessings areta apepa dugpa na ning apong Ginoo kembyeyo ang pongking kayong pamilya. And then nga na ning Ginoo ang expectation na yapin maging mapasalamat kayo. At ang kapasalamatan sana maganyuyang maging mapangadi kayo, mapanyaos kayo, mapakirandam kayo, kayang amano, maging maganaka kayo. O ito yung responde, aburi ng akit ng apong Ginoo, kayang karing dakalamala, ababyena, kayang balang metong at metong kekatam. Ito po yung first agenda. In the second agenda, the second point na ning gospel, yapining ninuman ing makirandam kingindong Santa Iglesia. Nino yung Santa Iglesia? Ding pare, ding obispo, ding laikong masipag king kayang Santa Iglesia. Nino man yung makirandam, karela, king pamikalat da, king maya pabalita, ning kaligtasan, ako ing pakirandaman da na naning Ginoo. In other words, buri ng sabyan, king pamanggusal na ning Santa Iglesia, king misyon aparapat na ning Ginoo. Kaya, ako nga na atyuko karela. I am present in their midst. In presensya ko at yung keng pari, at yung keng madre, at yung keng laikong masipag, mikakalat keng mayap abalita. Kula tutubod, susugo, na ila-ila mo, kaya bera ko, I am present in them. I'll be with you always,
till the end nga na ning Ginoo. San Mateo chapter 28 verse 20. Kari niya mayayakit ita. I will always be with them, with you. O ita. Nung i-reject da kayo, nung isakwil da kayo, kayong tutubod ko, ako ing sasakwil da nga na. Nung sakwil da ko, nga na ning Ginoo, ing Diyos igpa ami tubod ka na ya ing sasakwil da. Ito po yung second point, second agenda na ning katamong ebanghelyo. Whoever listens to you, listens to me. Ito po yung second point, second agenda. Agendang yapag na katamong ning mayap abadita. Nanumburi ng sabyan nita, makirandam tamo. Kareng yutos na ning Diyos, busal tam, ding pari, ding obispo, ding madre, ding laikong banal, gugusal, king Santa Iglesia Katolika Romana. Kasi nga na, ati ko karele nga na. Ekonoman likwan, ekonoman sinugod, tinubod. O sige, munta na kayo. Lumakad na kayo. Ikayong dili. Alam niyo makanyan. Noon sinabi na, I am always with you. He who listens to you, listens to me. And he who listens to me, listens to God the Father, who sent me. He who rejects you, rejects me. And he who rejects me, rejects the Father, who has sent me. Yan po yung second point. Amen. Talakat. Diyos, migsalita at magsalita po kay katang kapamilatan ng Biblia at wantang ibuklat no rin kay katang kaisipan at puso ing magligtas ng Ama ing pagibat king balan kay donan Ginoo patalastas me kay kaming kay kang Aman itang Ginoo, patalastas me kay kami, ingke kang amano. Para karing obispo at pari, manakitlasan ng panahon at kaya panpilubluban, bareng pag-aralan at pigunaman ing Biblia, at kapamilatanan niti matampang apanaral ing amano ng Diyos karing tao. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, patalastas me kay kami, ingke kang amano. Para karing eksperto king pamagaral king Biblia, dinano sanang inspirasyon ning Banal a Espiritu, para katamong arinan malino at ustong pamaglarawan king amano ning Diyos. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, patalastas me kay kami, ingke kang amano. Para karing mau karing amano ning Diyos, manakitlasan ng metong adyakon ng Felipe, amipalino karing mayap ng balitang Jesus. Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, patalastas me kay kami, ingke kang amano. Ngini po, adwanta mo po yung sarili tang kapagnasan. Manalangin kamo, Ginoong Jesus, Ama nuning Diyos sa may katawan tao, at ikagyaning kasalukuyan karing kasulatan, ang demonyo makanano kaking may konsagrahan, at tinapi at alak agyaman king aliwang paralan. Ibuklat mo ring matami ban akilala raka at aluguran, ika may biyet magari manggaman king alanganga. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this earth
Main kay kabutad, maning kagot kay kagandaon, matanggap yarapan ng Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapanas sa aning ginuiting dawon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katam kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, o ikpaming miglalang, pupurian mi, ing makapagmalalang dapat ning kegang grasya, kang Santa Teresita. Numakanano mong ketula, ing pami patutong, inampang na, ikatula mo naman sanang tanggapan, ining kekeng kasuyuan. Hindi nga naduan, ikaw milata ng Kristong Ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka antimorin, nayo rin po suyo. makayat nano king Gino, Pasalamatan tayong Diyos sa ginutam. iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, sugat at mga kabus, ing pasalamatan da kaking sablang penandit, at numan ka rin o ginubanalayk pa, mayupayang tutuwa talanganggan Diyos, kamamilatan ng Kristong Ginumi. Kingaldo nga iti, parangalan mila, ringkekang santo, ami tagulaling kimbyera, kang Kristo alang-alang, king kayarianan ing banwa. Mo nanong lugod, ing papakit mo kay kami, kabang awsan meng pasibayo, ing ketawan king mumuna ng kalinisan. At agkatan mo keng takman kede king yat, karing kalam, ning tutuking bye. Ulanita, kambiring sa blangko ring angel karing banwa, dalit ming kekang ligay lang tuknang, ngaming ang kakanta. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna, Hosanna in the highest. Tunay kapin banalogin ay kempanibatan aning sablang kabanalan, ulanita pagparlampumi. Kabanalan mo sa dating ay ngaslag ni Espiritu Ban para kay kami malyalang katawan at daya ng Ginoong Yesu Kristo. Bayamin daw ang kusang loob, kimpami lazat kamatayang kinwaning tinap. At pepasalamat siya kay piraso na at binyan ay karing kayong disipulos nga na ang apanyay ikungan at kananye iti ang kanakong katawan amidaon para kay kayo. Maganyan mo naman, kaibat ng apunan, kinuha na yung kalis. Pasibahin pa salamat kay gabi niya na yung kalis, karang kayong disipulos, nga na, ang apanyay, ikongan at pinamkaw kanit. Iri ang kalis ng kanakong daya, ang daning bahay talanggang tipan. Amibo para kay gat paring sablang tao, panggit ay patawaran ng kasalan, daptan niya iti, bilang kapigaganakan kanak.
Pasyagtayang ini misteryo ning kasalpantayanan. Ing kamatayan at pamanyubli ng medya ng anak, daraon niya kaya gaytay tinapin ng biyering kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ko, ing pepalyarian mo kaming, matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ko. Mapagbabaming pagamamu, kaya kami ang sanang misulusul kaniting katawan, at daya ng Kristo, tipunana kami ang tingmetong ning Banal Espiritu. Ganakan may o igpaing Santa Iglesia makalaganap king meto ya. Baniganap iya sa aking lugod, kambining kay kaming Papay Francisco, Florentino kay kaming Arsobispo at ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kay kaming ipanalangin ngayon. Minsan bagang lubtaw, ganakan tala rin kaya katam personal akayaduanan kinggen. Ganakan mula naman, ding anak mong di Alejandrina, Alejandro, Anselma, Rosario, Oliana, Marcela, Jose, Agustin, Amelito, Catalino, Macario, Leona, Aure, Ignacio, Sotera, Felix, Isabel, Fred, Salome, Antonio, Dionisia, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Lucas, Consuelo, Corazon, Chiponco, Isabel, Bernardino, Carmen, Norberto, Mike, Jedelric, Alfredo, Emerenciano, Joel, Clarita, Maria Rosario, Servando, Raquel, Edmond, Lolita, Bienvenida, Corazon, Andy, at Virgilio Valdemor, ay naus mong meko keriking yan. Ang tiningking binyag, may tela kambe ng Kristo, milakayin laraman sana, king kayang pangasabling medye. Ganakan mula naman, ding kapadat ming pepainawan at maninayang subling nye, at ding sablang mayang unabye. Tanggapan mo sana, kimaligay mga harapan, pagkalulman mo kayangan gaon, kayang karabat dapat magkamit, kimbiyalang ang gabang kambe, ninuna Virgen Maria, Indonin Diyos, kambe ng San Jose, agayang kalinis linis, ang esposo, kambe ng Apostoles, ading sablang santos, at tinupad king malmong kaburian, ang kay kabaning panahon, puri nagat paligayang kamilatan ng Iso Kristo ng anak mo. King kamilatan ng Kristo, kambiyan at kaig pang mayupay. Kagun Espiritu Santo, panagat parangalan, manggaman king alangan ka. Kagatayang purian, ingig pa, amigdalang at maganagha kay katamo. Our
Kabus mo kami o Ginoo. King sablang marok. Malago ng ipagkaloob, ing kapayapan, king panahon mi. Ban king kasaupan, aning kekang pakalulo, harari keng may kabus king kasalanan, at niligtas king sablang kaligaligan. Kabang anin ay kami maligayang kapanaligan, king panyatan Yesu Kristong kegaming talapangap. Uling ke kaing kayarian at ing kayo payan at ing ligaya manggaman king alananga. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kay ng apostol, ing kapayapan, lalakon ko kay ing kapayapan ko, pabiyego kay gayamos, sana balikdan din kay kaming kasalanan. Nunelwan yung kasalpandiyanan ing kay iglesia at pabayapan me, ampon bilog nagpangking kapuriyan, kambiyat mag-ari manggaman king alanganga, Amen. Lugod at kapayapan ng Ginoo, mantabe sa kapilan man kay kayo. At keka antimori. Bakit tapungin, may kakamitong tamo at may kakalugod king Ginoo. Kapayap, peace. Iring pabiring katawan at dahil na tayo sa Kristo, paggalom na sa'yo bilang hangga, kaya katamang sablang tatanggap kaya ko tayo. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalakoking kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kami ing kapayapan. Gawin ko din ng Diyos, niyo'y malakong kasalanan ng yat. Nung may yaus kingapunan ng kordero. Ginoo, iyak matampang tanggap kaya ka, dapot iyak kasmiyay nga mano mo, umayap na ako.
Manatili tamo pong makasiklod, tatak ning mabiye Diyos, o kakong Diyos, kakong maluguday pa, tatanggapan keng nipnong lugod at kapasalamatan, ingkekang dibinong tatak ning pamamingwa, ingkekang kadyosan, babalot ni ingkatawan put kaladwa, manggaman kapilan. Duro ko kong nipnong kapakumbabang kapasalamatan, at darawan ko ing matinding lugod at katapatan keka, kakong pakamalan ay pa. Pagparalumpo ko keka, ing panluwalo mo ko, at ding pakamalan ko, kapamilatan niting makapasubaling tatak, at pangako ko ing biyeko, king pamanyuyo keka, manggaman kapilan. Kaluguranda ka, pakamalan ay pa, ibiye mo ing pakalulo mo, kareting masakit a panahon, kaluguran ay pa. Darawon ko keka, ing katawan, daya, kaladua, at panga Diyos, ning kekang lusok kaluguran ay anak, king pamamayad para king kasalanan ning yato, ampom para kaligtasan daring sablang anak mo. Amen. Manalangin tamu. O ikpaming malugod, ing upaya ning kegang lugod, Santa Teresita, inampang ng lubusan ng kayang sarili keka, at menalangin niya para king kaligtasan ng kabilugan at ketawan. Mananasan ang ding sakramentong tinggap mi, kapnanda keng lugod, at ipagdalang kapatawaran. Iringanadwan, may pamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Heart of Jesus, meek and mild, hear, oh, hear thy feeble joy. When the tempest more severe, heart of Jesus hear. Sweetly will rest on thy sacred heart, never from thee, oh, let us part. Hear then thy loving children's prayer. Heart of Jesus, heart of Jesus, Ginoo, manatili kayo. At keka antemore. Inisuna na kayo ng Diyos, singig pa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Misa mayari na may kayo king kapayapaan. Salamat King Diyos. sweetly will rest on thy sacred heart, never from thee, oh, let us part. Hear then thy loving children's prayer, oh, heart of Jesus, hear. The construction and improvements of Our Lady of Grace Parish. The Help Us Build Our Church advocacy is now on its phase 9, the Parish Function Hall.
The parish function hall is one of the important facilities that a parish has, where Catholic lay formation, ministerial training, and spiritual preparation happen especially to the parish lay leaders and its parishioners. This will be an income-generating project where it can be used as a multi-purpose hall for activities such as baptism and wedding receptions. The retrofitting of the parish function hall started last March 2021. Beginning as a minor renovation, progressed into a major construction through the evaluation of the building that has been found to have a vulnerable foundation. At present, the furnishing of the parish function hall is already on its 70%. Roads have been crossed due to the current situation, but with your continuous prayers, enthusiasm, and endless support, together with Reverend Monsignor Jose Yulacap as the parish priest and Reverend Father Irvin Reyes Garcia as the parochial vicar, the construction was made possible. Greetings of peace and prosperity be with you all. Speaking at this moment is Reverend Monsignor Jose Yulacap, Parish Priest of Our Lady of Grace Parish, Mabalacat City, Pampanga. It is indeed a grace-filled day where I am once again here to extend an important message to you. For the past 2 years, we have been supporting and working together to participate in the improvement of our church building. As of this year, 2021, my heart is filled with joy, as 8 phases have already been successfully completed. The phase 1 includes the church bells. Phase 2 includes the public restroom. Phase 3 includes the retablo. Phase 4 includes the rectory. Phase 5 includes the sacristy. Phase 6 includes the stained glass. Phase 7 includes the church patio. And phase 8 includes the church front door, which also serves as the jubilee door of the parish. Alongside these phases is the enhancement of the Ministry of Social Communications. Its visible progress started from the usage of PowerPoint presentations, followed by the utilization of smartphones. Then the use of video cameras during live streams through the vMix application. At present, the sense of fulfillment remains formidable, as we are now taking a bigger step of utilizing PTZ cameras for our live streams. The developments that I have mentioned were made possible through the unified efforts of the Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, sponsors, benefactors, friends, and the parishioners of Our Lady of Grace Parish. With that, I am heartwarmingly extending my gratitude to all of you. After 2 years of working together for the improvement of the parish, we are now on the 9th phase, which includes
the parish function hall. The function hall is an essential feature of the parish, since it is where we can hold important activities and cater meetings. However, as we move forward with its construction, it is important to note that there are certain finances needed to sustain its production. With this, allow me to humbly introduce and appeal on your kind hearts to help us in the Calam at Gracia raffle draw. The proceeds of the raffle are allotted for the construction of the function hall. I hope we can continue supporting and achieving the plans and dreams for Our Lady of Grace Parish. We hope that you would continue in supporting the parish by heeding to this request. Thank you, and may God bless you abundantly.